Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti dalluyon ket mabalin ang natupay ngam iti lima a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti dalluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti genggened mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aginggana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wenno kabarangayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Ti panangirogi kadagitoy nga produkto ket gapo iti tagtagainep nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kadalang lalaki ket tinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no adda dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumakada dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpabuya. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan
Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian, natingay danon may kada kayo, dagiti damdamag, iti dayto gundaway, babayin ti Tiradpas damdamag agsapa. Manggigan nyo dayto iti 693 Radyo Tiradpas, ken mabuyayo ti DCTP Digital TV. Dagiti damdamag, tapno maamuan no pudno nga da koneksyon na ti National Bureau of Investigation wenno NBI. Iti lalaki nga natiliw gapu ti mapapati nga panang paltug na ti pasdek ti Senado nang isayangkaten ti investigasyon ti Philippine National Police. Sigon kini PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo, saan ang may kompromiso ti investigasyon da ken saan da agsardeng aging gana nga saan amamuan ti kinapudno. Imunang imbaga ti NBI nga awan ti tao da itiuneg ti Senado idi napasamak ti pamaltog. No sa dino, pinasingkidan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti inruan na nga statement na. May nagtidaytoy may pasidong ti PNP ti paraffin testing dagiti paltog nga usaren ti Senate Sergeant at Arms, Police Security and Protection Group ken Marines ti nakapasamakan ti insidente. Kabayatan na mangirwar manen ti Philippine National Police ti sabalipay nga subpena kontra kini Senador Ronald Bato de la Rosa. Sigon kini PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ituloy da ti panakaipaulog ti nadakamat nga subpena kontra ti Senador kalpasan ti report nga rimuar daytoy iti Senado. Naamuan nga inikat da idi na minsan ngal daw ti muna nga subpena nga impaulog da ken kuana gapu ti panagraim da ti institusyon ti Senado may naig ti Senate Protection Order ni Senador De La Rosa. Inyo na unay ni Tuanyo nga sandapay nga kabailan nga tiliwen ni De La Rosa uri adda arrest warrant manipud ti International Criminal Court wenno ICC. Daytoy ket gaputa awan pay tinaawat ti PNP nga bilin manipod iti National Central Bureau with Philippine Center on Transnational Crime. Kabayatan na kinumpirmaran ni Vice Presidente Sara Duterte anabuyan na ni dating Presidente Rodrigo Duterte di tensyon iti Senado. Iti maysa nga ambush interview iti The Hague, the Netherlands. Kinuna ni Vice Presidente Sara nga awan ti panggep na nga mangipakaamo iti dati nga presidente may papanti riribok ti Senado ngem kununana nga nabuyan ni PRRD ti telebisyon. Iti sabali nga bangir binabalaw ni BP Sara ti kunana nga panangusar ti administrasyon iti resources ti gobyerno. Kabayatan na inadmittermet ni BP Sara na liday ken makapungtot ti mapaspasamak ditoy Pilipinas. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy Tiradpas damdamag agsapa. Inangay ti Philippine Statistics Authority Regional Statistical Services Office 1 idi Mayo 13 ti Labor Force Survey iti GNB Hotel and Resort San Fernando City, La Union. Ti aktibidad ket mangurnos ken mangted kadagiti napateg a datos may panggep iti socio-economic ken demographic nga kasasaad dagiti tattao nang runa iti pagtrabahuan ken underemployment. Akang runaan nga mausar nga indicator iti panangkita ti kasasaad ti trabaho ken ekonomiya iti pagilian. Itinaangay nga kagiddan iti Abril 2026 Inflation Press Conference nga mangipay kadagiti kabaruanan may panggap ti inflation ti rehiyon ken dadumapay nga kasasad ti ekonomiya. Babayan daytoy may pakamu kadagiti policy makers
stakeholders ken ti publiko ti agdamang sitwasyon ti ekonomiya iti Region 1. Babayan ka dagitoy nga inisyatibo itultuloy ti PSA RRSO 1 ti panang papigsa iti data-driven governance. Babayan ti panang ipaay ka dagiti umiso na intyempuan ken mapagtalkan nga estatistika nga makatulong iti nasayat ken nakaibasaran ti datos nga panangaramid kadagiti desisyon para iti panagduras iti pagilian. Nakaawat ti cash aid dagiti jeepney drivers iti probinsya ti La Union. Babaen ti Cash Relief Assistance Program ti Department of Social Welfare and Development idi pa'y napalabas nga Miyerkules, Mayo 13. Naorganisan ti panakaited ti tulong, babayan ti kadwa ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB ken ti La Union. Umuna na ito nga panakaited ti cash aid kadagiti jeepney drivers kalpasan nga nagipakamo ti DSWD Field Office 1 idi Mayo 12 nga nakaawat ti tulong ti 22,210 nga kameng ti tricycle operators and drivers association wenno TODA iti 38 nga local government units tintero nga Ilocos Region babaen iti Cash Relief Assistance Program. Nagtalinaed tinasurok nga 101 million pesos total nga nai-payout ti DSWD CRA aging ganay ti daytoy nga oras sigon ti DSWD Field Office 1 agtultuloy pa'y dagiti kapada nga payout para kadagiti jeepney drivers ti dadumapay nga probinsya ti Ilocos Region kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Nakasagana tintablado iti Camp John Hay Scout Hill para ti official nga finish line ti MPTC Tour of Luzon 2026 nga pakaipanan wenno pakakitaan iti kapampanunutan ken kinatured dagiti kangrunan nga siklista ti Pagilian daytoy a grand finale. Mangruging nga maurnong dagiti agbuya itaglawlo ti rota sakbay ti panagsangpet ti riders anay pagaruk mamapot ti alas wenno alauna iti malem. Kalpasan dagiti adungal daw ti na atidog nga karera na dumaduma a lugar iti Luzon nakatutok itan dagiti maudi nga panangituloy dagiti siklista ginggana ti finish line ti nalamiis ken nalikliklik nga kalsada iti Baguio City. Naramid daytoy nga paspasamak nga mangipakita ti kinaanaws pigsa ken dedikasyon dagiti atleta. Anang iparangarang tigunglo ti sportsmanship ken panagkaykaysa babaen ti cycling competition nga nang paragsak kadagiti tao iti entero nga Luzon. Suportado ti Malacañang ti baro nga mental health hotline ti Department of Education para kadagiti estudyante nga makapadpadas ti nakaro nga problema mental ken nagkasapulan itin sigida nga tulong. Sigon kini Palace Press Officer Claire Castro sa narumbeng nga awanen wenno ibain ti mental health concern agsipud ta ti gobyerno nga nakasagana nga tumulong kinang mangdingeg kadagiti kasapulan iti suporta. Mainay giti daytoy inyuswat ti DepEd ti Learners Telesafe Contract Center Helpline. No sa dino ket mabalin nga tumawag dagiti estudyante iti numero 33733 para titulong ken intervention. Direktamet nga makonektar ti hotline iti National Center for Mental Health tapno naparpartak nga makadanon kadagiti professional iti awag. Nasurok nga 400 nga masikog nga babae manipod ti naduma-duma nga paset ti Bicol Region tinabenepisyaran ti libre nga prenatal services nga ipapaay ti Department of Health Bicol. Babaen ti panakitinulong dagiti Provincial Health Office kas paset ti selebrasyon ti Safe Motherhood Week. Nagigiddan nga naangay aktibidad idi Mayo 8 tapno mapalawat ti panakagunod dagiti masikog a babae kadagiti nasken na serbisyo ti salunat ken mangisigurado ti natalged nga panagsikog ken panagpasngay. Dagiti serbisyo amay ted ket mayraman ti prenatal check-up
ultrasound, STI ken HIV testing, serbisyo tingipen, family planning counseling, nutrition ken breastfeeding orientation kastamit ti panakaywaras, dagiti vitamina agas ken maternal kits. Sigon kini DOH Bicol CHD OIC Regional Director Dr. Rosa Maria Rempilio. Kayat da ngay pakamu kadagiti masikog nga saanda ngagmaymaysa gapot ta makitin tinulong da ti DOH Provincial Health Offices ken Local Health Offices iti panangisikaso iti salon at da. Impaganit getpay ni Rempilio nga ti kinapateg ti regular nga panagpakonsulta iti kasitgan nga Rural Health Unit tapno mamonitor ti kasad ti ina ken ti ubing aging gana iti panagpasngay. Nakipasetmet dagiti nagduduma local government units, partner stakeholders ken sanggunyang kabataan officials iti nasawang aktibidad nga panang suporta iti panakaitandudo ti People-Centered Maternal Healthcare Program ti DOH Bicol. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Impasigurado ti palasyo nga saan ngagsardeng dagiti addang ti gobyerno nga mangtaming ti epekto ti krisis ti Middle East. Uray no naikat ti panagtataripnong ti Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport Committee. Iti may nga press briefing in waragawag ni Palace Press Officer Claire Castro. Amaangay ti meeting ti komite. Iti tunggal may kadwa nga lawas nga di sumaruno a meeting ket na ikedeng into no Mayo 19. Inlawlawag ni Castro nga nadlaw ni Presidente Marcos Jr. ngagtalinaid nga aktibo dagiti sekretaryo ti kabinete ken dagiti maynaig nga hensya ti trabaho na uray awan ti linawas nga face-to-face meeting. Kuna ni Castro, gapot na makita ti Presidente nga uray awan ti meeting ti kadalawas, agtultuloy letang agtrabaho dagiti sekretaryo ti kabinete, ken daduma pa nga hensya tapno mapalagan ti epekto ti krisis iti Middle East. Ti singasing ti uplift bill ket manamnamamet nga mayraman iti agenda ti sumaruno nga Legislative Executive Development Advisory Council wenno LEDAC into no Mayo 19. Panggep daytoy nga bill nga mapapartak ti panakausar ti pondo ti publiko ken nasaysayat nga masalakniban dagiti vulnerable sectors manipod iti epekto ti tensyon iti Middle East. Ti uplift committee nga dadawalwan mismo ti presidente ti kangrunaan nga sumungbat iti emergency ti enerhiya. Pagtalin eden nga talged ti presyo ti taraon, suportaran dagiti mannalong ken trabahador iti transportasyon. Salakniban dagiti consumers babaen iti subsidy. Iti pakamo manipod ti Office of the Executive Secretary impaganitget na nga ti panakapapigsa ti suporta ti transportasyon ken seguridad ti taraon. Iti pailang nabiit ti panagkita ni Recto kadagiti sumagmamno nga kaming ti kabinete na pagsasaritaan dagiti sumaganad. Diskwento ti gasolina nga panagtultuloy ti 10 nga pesos ti kada litro nga diskwento ti krudo para kadagiti jeep ken UB Express. Nasurok nga 2,000 nga estasyon ti gasolina iti entero nga pagilian ti nagkaykaysa ti daytoy nga aramid panakapalawa. Naiplano pa nga mayraman dagiti bus ken delivery truck ti tulong ti gasolina nang runa dagiti agaw muno agkarkarga kadagiti produkto ti agrikultura tapno maliklikan ti panagnato ti presyo dagiti tagilako. Impasigurado ti Executive Secretary na inget ti panangbantay kadagiti ahensya tapno masigurado nga makadanon ti tulong kadagiti umno nga benepisyaryo pakiramanan dagiti mangalap ken manalon para tumdas nga supply ti taraon para iti tunggal pamilya nga Pilipino. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga adang amangagas kadagitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapul nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti naduma-duma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabailanen iti panakaagas dagiti marikrik na.
Ti Mailbent pito-pito, herbal capsule, ket may isa nga 8-in-1 herbal capsule, nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red Alingatong, Santon Mangustin, Epektibong Serpentina, Panyawan Makabuhay, Turmeric wenno orange nga laya, Sambong, Banaba, Lagundi. Iso nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solusyon ti problema iti nangato nga kolesterol. Uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser. Napartak ang mabanog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti pannangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatangyo dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Ititago din ilaw kusur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocos Sur Premels Pharmacy, Parmasya Monlay Sami ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City Clemens Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban Aprayals Pharmacy, ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. Ada do pay nga detalye dagiti damdamag, dito lang tirad pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Asawa ko, she bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor Liliong, sa iba na lang. Kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, x-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at sir ta, natulungan da kami nga marigrigat. Adumot na paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami lang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, amuda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga impayegda dito yan. Considering the ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady that we Love for All.
Kat makita tayo mati kaado ti tattao nga may parati dato nga programa na medical mission kan adu pa digitay other agencies, national agencies nga may nga makipagtulong pa digiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep digito nga serbisyo iti gobyerno. Nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool, kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy, kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best, kapag healthy, ang kalusugan ay walang kapalit. Wag ka nang magyosi, wag ka nang magyosi, wag ka nang mag-vape, wag ka nang mag-vape, wag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour.
Agtultuloy ti panakadandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Iti dito yung daway, alawatin tayo ti may isang live report manipod iti Ruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Thank you very much, partner Jerry. Dahil man pa naka-restar iti may sa wanted na tawag aro pala 5:30 iti Malaw Medical Man sa Barangay Daklapan, Cabugao, Ilocosur. Nairaman dito iti babaeng kadagiti operating units iti Ilocosur Provincial Intelligence sa Kasla Unit kadwada dagiti kamang iti Cabugao Municipal Police Station, Regional Investigation Division Pro 1, Cabugao Emlet, kadagiti kamang iti First Ilocosur Provincial Mobile Force Company. Ti akusado may sa lalaki 43 anyos sa sawaan construction worker at taga Daklapan, Cabugao. Nagiti operating units iti nang restart ti akusado babanti bilag ti Warano Bares may gapo iti kaso nga attempted homicide na imabit under criminal case numbers 4693 sa dino na rekomendaan nga agpiansa ti akusado ti 36,000 pesos para ti temporaryo panakawayawayan at ito katadaytatan ti custody iti Cabugao Municipal Police Station. Iti sa bali pa damag, dito panagaresto mo lang ti mga isa wanted na tao, agaro pala sa 6:30, iti iti Kalman, sa Jay Barangay Daklapan, Cabugao, Ilocosur. Babaan ka rin operating units, iti Cabugao MPS, Kasli Unit, kadwada digiti kamang iti Regional Investigation, Cabugao Emlet, digiti kamang iti First Ilocosur Provincial Mobile Force Company. Iti akusado may sa lalaki 22 anyos baro awanan ti trabaho at taga Barangay Daklapan, Cabugao. Ito kat na-aresto babaan ti bilag ti Warano Bares may gapo iti kaso nga attempted homicide matlaan under criminal case numbers 4693 sa dino 36,000 pesos na nirekomenda pagpiansa iti akusado para ti temporaryo pa nakawayawayana dito katadaytatan iti custody ti Cabugao MPS. Isabali pa damag dito na pasama ka disgrasya agaro palas 8:40 idi Rabi manipod ti National Highway ti Barangay Agay Bantay, Ilocosur. Nairaman dito ti may sa lalaki 38 anyos nasawaan agimo ti lisensya agmaneho taga Barangay Tapaw, Tike, Curimao, Ilocos Norte. Nangimaneho iti Puraw a Mitsubishi Montero SUV nga dan plate number WCS 09. Ken may sa pedestrian lalaki 52 anyos sa wana nasawa vulcanizing shop helper at taga Barangay Agay Bantay, Ilocosur. Basar iti statement uno palawag iti may sa nga nakakita ti involved nga abihikulo dahito iti ti mga pataray nga agpapaamyanan. Nga dahito katanda iti kinunog nga linya ti kalsada nga no sa dino kat dahitoy iti uno tineta nga kanito ti pedestrian kat may pagarop bigla nga bimangir uno bumalasay iti kalsada manipod iti Ruar nga linya iti kalsada ani iti driver ti SUV dita nga sana nasigudan iti lalaking bumangir ti kalsada nga nakaigapuan ti pan nakadungpar na. Tiri nagresultaan na ti pedestrian nagsagrap iti minor injuries ken kastamatan kamuol iti muging na gapo iti pan nakadungpar na. Kabayatan na nga ti driver kan ti okupante ti SUV ket saan da nga nanano. Involved nga bihikulo kat nadadailan, hindi pa mo dagatad para tipan nakatarimana. Para tinamdamag sa pa, Ronaldo Kuya yun, Tirad Pass News. Thank you, partner Ronald. Kadagitang damdamag. Agtultuloy pa lang kay panakidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Dito'y Tirad Pass damdamag agsapa. Sumangulata iti kaso ti National Police Commission wenno Napolcom ti police nga nag-viral kalpasan nga kinabil wenno binugbog na ti live-in partner na iti uneg iti pagtainganda. Iti press conference ti Napolcom
dimawat ti pamakawan ni Police Corporal Alimeri de la Cruz. Gapo iti assault kunana nga gapuan ang tinakaro nga personal nga problema, nagparangmet ti biktima ti sango tinapolcom ngem nagkidked nga sumango iti media. Sabali pa'y nga live report, ang lawatan tayo, manipod tirwar. Partner Nick, go ahead partner. Yes, thank you very much, Partner Jerry. Ang kada pinapasaba ka fire, oras alas 8:12, hindi namin sagal daw iti sitio para sigsag, Barangay Balaya, Cervantes, Ilocos. Di may sagat kawon 32 sa Liborar, resident iti sitio para sigsag road, sigsag, Barangay Balaya, Cervantes, Ilocos, iti nakingkukwa dati napuuran. May pasar iti Cervantes Municipal Police Station, nakawat na iti tawag, bari po iti cellphone, natibay sa concerned citizen. Gapo iti dati fire incident, dati po iti magkakapat na lugar, iti din tadag iti Bureau of Fire Protection kanti Philippine National Police sa personnel insigid na nag-responde da ket impayad iti tulong ket nasipsip da iti puor. Initial ng investigasyon na rubrubara nga daytoy oras alas 8:10 iti daytang Gundaway datoy ket nangrugi iti puor iti may kadua kad saaran ti pagtegan na daytoy tinaarabit iti kayo ken dagiti light materials kasta nga nagresulta iti panakasusot na. Di resulta na iti investigasyon, insayag ka ti Bureau of Fire Protection, kunana nga dati insidente, dahito gapo iti faulty wiring line, na dahito iti naikabil, iti dati wooden frame, iti corrugated dati bubong. Kana yun na dati bapat-tapat nga damage ti poor, apakabilangan iti dati appliances, and iti personal belongings, kit umabot iti 350,000 pesos, iti tumapat motorsiklo, nga kukuha dati biktima, wano dati karubada, dati iti na parking iti sangwana ti pagtagang dati bot iti napuran. Mapatapata iti gata dati total value na 175,000. Kana yun na incident dati na-deklara i-fire out kat alas 9, iti rabi, iti nasong petsa. Kabayatan na dati pa sa baling nga damag, dati naglabsing iti Provincial Ordinance 15-06 Series of 2015, Animal Quarantine Ordinance of the Province of Ilocos Sur. Dati ket na isayangkat ala una, iti Mayo 14, ket na-report na ito iti Police Station ala una 40, iti nadakabak mo lang petsa. Iti national, iti barangay Bio Tagodin Ilocos Sur. Nag-report na taon ti 28, awan asawa kan dati ti project staff iti PVO, kinresidente iti barangay Talyawin, Tagodin, Ilocos Sur. Dagiti naglapsing ket karaman dito tagtaon 32, awan asawa kan may nga driver, adagi driver's license kag maneho, ken taga Aguinaldo Highway, Nyog 3, Bacoor, Cavite, minaneho dati may nga Arc White, Hyundai utility vehicle, shuttle type. Adaan dati ti plate number nga DCC 4598 kan adaan dati ti helper nagtawon 44 nasawang kan resident ti barangay Baliwag, Magallanes, Cavite. Nabasar iti police report dagiti personnel ti Tagodin Animal Quarantine piniliw daw dati nadakabakalugam pakaibilangan ti driver kan dati helper da ken dagiti linaon na nga duwa nga piraso nga kalding ken dati ti daan patapat nga gatad iti 40,000 pesos dati driver kan di helper kan dagiti lugan karabamatan dagiti linaon na ket adda naipanda iti provincial or iti naganan wano dati linapsing da nga provincial ordinance number 15-06 series of 2015 iti section 4 paragraph B no shipping permit dati driver kan dati helper na pakaibilangan ti lugan kan dati linaon na adda ikan di kustodya iti personal iti Tagodin Animal Quarantine para iti nananay a dispossession. Kabayan na dati man adda iti naaresto nga top 9 most wanted person level iti provincial level alas 9 iti Mayo 14 iti barangay Poblacion Suyo, Ilocos Sur. Nagdasar iti police report dagiti operating unit sa Suyo Municipal Police Station akas lead unit pakabilangan ti PIDMU, ISPPO, PIT Ilocos Sur, RIU 102nd Company, RMFB1, KNT PIU Ilocos Sur. Dati akusado ket agtawan ti 40 housewife kan residente ti barangay Poblacion Suyo, Ilocos Sur. Mabasar ti police report
dagiti operating units inaresto na tukusado babaeng tibilig the warrant of arrest for the crime of qualified thief under criminal case number 2771-2772-T. Dahito itadan ti fixed recommended bill ban nga ti datadakit 84,000 pesos tunggal kaso. Di bill ti akusado kadaitan ti kustodya iti Suya Police Station. Para ti Damdamag Agsapa, Nick Baruga, Tiradpas News. Thank you, partner Nick, kadagita nga damdamag. Adadupay nga detalye dagiti damdamag, dito lang tirat pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Guys, meet gifts.com, ang pinakamadali, pinaka-convenient na paraan para mag-ambagan ng regalo para sa inyong birthday celebrant. Gifts.com ang modernong version ng ating traditional na ambagan. Digital, mabilis, at kahit saan ka man naroroon, pwede kang mag-contribute. I-share mo ang link o i-forward ang QR code screenshot sa buong barkada. At makikita mo sa real time kung magkano na ang nag-pool sa inyong campaign. Dinala namin si Micah dito sa Max's Restaurant Canton. Hindi pa niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Guys, hindi ako makapaniwala. Oh my God! Pumunta sa gifts.com at simulan na ang pinaka-memorable na birthday surprise ng inyong best friend. Enjoy ang 30% discount sa inyong total bill. At yung pinaka-exciting na part, dito sa Max's Restaurant Canton, kapag ginamit mo ang gifts.com para sa inyong birthday party at umabot ang inyong bill sa minimum na 5,000 piso, makaka-enjoy kayo ng 30%, 30% discount sa inyong total bill. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Anderson, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to New City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Mandaue City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Mandaue City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour.
hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performance. Agtultuloy ti panakadandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti dito kundaway amuen tayo meten ti sasaadan ti panawen manipod iti pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Biyernes, May 15, 2026. Yung low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility na si dating Kaloy ay patuloy pa rin po nating minomonitor. Ito'y huling namataan sa layong 1,055 kilometers east ng southeastern Luzon. Malayo naman ito sa ating kalupaan kaya wala itong direktang epekto o naasahan na pag-ulan na dala nito. Mababa na rin po yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo muli. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, yung buong Luzon ay makakaranas ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mga posibilidad ng isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 27 to 35 degrees Celsius, Lawag, 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 27 to 39 degrees Celsius, Baguio, 18 to 26 degrees Celsius, Tagaytay, 24 to 33 degrees Celsius, at Legazpi, 25 to 34 degrees Celsius. Ngayon din dito sa may Palawan, buong Visayas at Mindanao, maaliwalas din na panahon ang ating inaasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan pagdating sa tanghali hanggang hapon. Then mataas yung tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na dito sa may Mindanao. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 26 to 34 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Cebu, 26 to 34 degrees Celsius. For Tacloban, 27 to 35 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 26 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 35 at Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon, dito sa Metro Manila nakapagtala tayo ng 42 degrees Celsius. At ang pinakamataas natin na itala ay 46 degrees Celsius dito sa dalawang lugar sa Tuguegarao City, Cagayan at Kasiguran, Aurora. Para sa ngayong araw, inaasahan pa rin natin dito sa Metro Manila ang 42 degrees Celsius na heat index or damang init po natin. Inaasahan natin ang pinakamataas nating maitatala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa may Tuguegarao City, Cagayan, ilang lalawigan dito sa atin sa may Central Luzon, Sangli Point, Cavite at ilang lugar dito sa may Eastern Samar. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin, yung exposure po sa mainit na panahon ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan natin lumabas na tanghali hanggang hapon, pero kung hindi po natin may iwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init, magsuot po tayo ng light colored shirts at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:28 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:17 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.tost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Okay. Isu na iti latest nga sasaaden ti panawen manipod iti Pag-asa. Kabayatan na nakumpiskar ti Philippine Coast Guard ti mapatta-patta nga 95 million agatad dagiti may pagarup nga illegal nga sigarilyo iti Mandawi City iti Mayo 12. Security PCG naisangkat ti operasyon kalpasan nga naawat da ti report seknan ti mapapati nga misdeclared cargos nga turong iti Gotong Wharf iti Pier 7.
Agaro alas 3:20 tibigat, idi nakita dagiti Coast Guard, intelligence operatives sa Graman ti Coast Guard Station Central Cebu, ken Maritime Security Law Enforcement Group Central Visayas, ti isasangpet ti dua nga container van nga nagkarga iti mapapati nga kontrabando. Ngem di madlaw dagiti driver ti operasyon binaybay-anda dagiti container van. Kalpasan nga nikat na dagitoy manipod ka dagiti prime movers sakbay nga naglibas na. 1,900 nga master cases ti may pagarup nga illegal nga sigarilyo. Napatapat nga gatad ti 50,000 ti kada master case ti narecover ka dagiti ban. Kinuna ni PCG spokesperson Commodore Noemi Cayabyab nga dagiti na kumpiskar nga container van ket adda ita ti kustodya ti Coast Guard Substation Mandaue. Bayat nga madama ti inventaryo, investigasyon ken panagsagana iti may tutup nga kaso. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Nan-anay ti panagtalek dagiti leader ti Kamara ti kabaylan ti 10 ket maysa nga member prosecution team ngagparang nga kas prosecutor iti impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Inton agkonbini ti Senado kas impeachment court. Sigon kadagiti leader ti Kamara, buklen ti prosecution panel, dagiti senior house leaders ken veterano nga legal practitioners, manipud ti majority ken minority blocks nga mangipila ti articles of impeachment ken ebidensya kontra iti Vice Presidente. Karaman ti prosecution team ni Batangas Representative Gerbel Luestro, Chairperson ti House Committee on Justice, ang nagserbing lead investigator ti impeachment proceeding. May isang abogado, ken dating abogado ti Estado ken nagbaling nga kungruran nga figura wano pijor, iti sumagmamano kadagiti kapatgan nga investigasyon ti Kamara kadagiti naglabas atawen. Karaman pa ni Senior Deputy Minority Leader Laila De Lima, dating nga Senador, Justice Secretary ken Chairperson ti Commission on Human Rights nga pag-aamo nga mangitantandudo ti demokrasya, karbingan pangtao ken turay ti linteg. Pasit pa iti panel ni Deputy Minority Leader Chel Jokno. May sa kadagiti kangrunan nga abogado ti karbingan ti tao wenno human rights. Iti pagilyan ken dating panangulo ti Pre-Legal Assistance Group wenno PLAG nga nagserbimet nga pribado nga piskal kabayatan ti impeachment trial ni dating nga Presidente Joseph Estrada. Karaman pa ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chair Joel Chua, may isang abogado nga nangidaulo kadagiti investigasyon ti Kamara may nagti confidential nga pondo, korupsyon ken isyu ti panangsungbat iti gobyerno. Public Accounts Committee Chair Terry Redon, may isang abogado ken dating nga broadcaster, dating nga panakabagi ti Kabataan Party List nga nagturpos ti UP College of Law ken Harvard Business School. Kastamet ti prosecution panel ni Assistant Majority Leader Isabel Zamora. May isang abogado nga nasanay iti UP ken dati nga karaman ti Zamora ken Poblador Law Offices nga adan ti specialty iti litigation, corporate law ken criminal law. Cagayan de Oro Representative Lordan Suan, may isang abogado ken chairperson ti House Committee on Public Information, nabigbigmet gapot ti legislative performance ken public service initiatives na. Karaman pay ni Bukidnon Representative Jonathan Ket Flores, nagturpos ti Bachelor of Laws manipod ti Ateneo di Davao University, ken karaman kadagiti opisina ti abogado sakbay nga simrek iti politika. Karaman pa iti prosecution team ni Senador Deputy Majority Leader Lawrence D. Pensor. May isang abogado nga nagturpos iti Bachelor of Laws manipod ti University of Santo Tomas. Dinagat Islands Representative Kaka Bag-aw, may isang abogado karti human rights ken agrarian reform advocates nga nagserbimet nga fiscal kabayatan ti impeachment trial ni dating nga Chief Justice Renato Corona ken nagbaling nga gobernador ti Dinagat Islands. Sigon kadagiti leader ti Kamara ti panakabukel ti prosecution team ket mangipakita itinatibker nga panagkumit ti Kamara nga mangitandudo ti mandato ti konstitusyon ken mangidatag ti kaso ti impeachment abuyugan ti integridad, professionalism ken nan-anay nga panagraem iti proseso
iti paglentigan. Agtultuloy pa lang ti panakailandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Dito'y pa lang tirad pas damdamag agsapa. Tapno mamuan no pudno nga da koneksyon na ti National Bureau of Investigation iti lalaki nga natiliw gaputi mapapati nga parang paltug na ti pasdek ti Senado nang isayang katit ti investigasyon ti Philippine National Police. Sigon kini PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo, saan na makikompromiso ti investigasyon da ket sandang agsardeng aging gana nga saan nga maamuan ti kinapudno. Kinuna ng imbaga ti NBI nga wan ti tawda iti uneg ti Senado idi napasamak ti pamaltog. No sa dino pinasingkitan ni Presidente Marcos Jr. iti inruar na nga in statement na. May nagtiretoy may pasidong ti PNP ti paraffin testing dagiti paltog. Nga usasaren ti Senate Sergeant at Arms, Police Security and Protection Group, ken Marines ti nakapasamakan ti pamaltog. Mangirwar manen ti Philippine National Police ti sabali pa nga subpena kontra kini Senador Ronald Bato de la Rosa. Sigon kini PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ituloy na ti panakaipaulog tinadakamat nga subpena kontra iti senador kalpasan ti report anerwar da ito'y iti Senado. Namuan nga da inikatda iti wano namuan nga inikatda iti kalman ti muna nga subpena ngayon paulog da kenkwa na gaputi panagraemda ti institusyon ti Senado mainag ti Senate Protection Order ni Senador De La Rosa. Inyo na iunay nituanyo nga sandapaya kabalan nga tiliwen ni De La Rosa uray adda arrest warrant manipod iti International Criminal Court. Dahito ket gaputa wan pay tinaawat ti PNP nga bilin manipod ti National Central Bureau ti Philippine Center on Transnational Crime. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa, naadaw daytoy ti Deuteronomy chapter 31 verse 6. Be strong and courageous, do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you, He will never leave you nor forsake you. Deuteronomy chapter 31 verse 6. Dahil tangaruden, tinakadagop-dagupan, nagiti damdamag, ngayong kamindanon kada kayo, tinaytoy agsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693, radyo tirad pas ni partner Ruel Larana. Iti DCTP Digital TV, at dalita ni Jomari Habab. Dagiti damdamag, ngayong kamindanon kada kayo, manipon nga mismo, iti newsroom, ti TPN, ken DCTP. Dahil ito yanak, gayem, ken kapsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan. Into no umay nga Domingo, aldaw ti Lunes isumet lang estasyon ti radyo ken television. Dumanong kami tumanen, kadagiti nadayaw nga pagtaingan nyo, babay ni ti, tirad pas damdamag agsapa.